Naganti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Mamati ak, Diyos Ama, manakabalin amin. Anamaraswa iti langit kendaga. Mamati ak met ken Jesucristo, abugbugtong anak na kinapu tayo. At imaot ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayket na itanim. Imulog ti andag itinatay, nagungar ti mekatlong aldaw. Imulit sa dilangit, kat situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama, manakabalin amin. Agapunto sa jay nga maupong karisibiyag ken kadag itinatay. Mamatak met ti Espiritu Santo, patsek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, kita dan tumet panagungar ti bagi ken biag na agnanayon. Amen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dunteng kumatipagariam, matungpal kumatnaken mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi, iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, umanugot ti sulisog, isalakan nakam katidakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat sa mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat sa mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat sa mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di pong anay kastamit itakin iti agnanayon nga awan tinggana. Iti misteryo tayo panunutan sa iti misteryo anaranyag. Kati muna nga misteryo. Iso ti panakabunyag. Iso ti panakabunyag na po Isus si Karayan Jordan. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnake mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakam katidakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may timungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sigat na yung kasatan ka di kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sigat na yung kasatan ka di kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sigat na yung kasatan ka di kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ti Anak, and ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnan ayon nga awan ti unggana. O Jesus ko, pakawanan nagtibas basol mi, ispalan akam tapoy ti infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit ng nangrunat makasapul unay ti kaasin. Iti may kadwa na ranyag nga misteryo, iso ti kasar ijay kana. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanen mit patinayon nga aldaw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami ni nakamet baybayan nga manugo ti sulisog isalakan na kam kat apo tayo nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin na babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin na babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin na babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na, kas tanto metagnanayon nga awan tinggana.
O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Iti may katlo anaranya ka misteryo. Iti may katlo anaranya ka misteryo, iso ti panakay waragawag, ti pagarian ti Diyos. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumatipagariam matungpal kumatnakem mo dato'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa datan ka. Sikat na yung kasatan ka, nagitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa datan ka. Sikat na yung kasatan ka, nagitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Iti may kapat anaranyag ka misteryo, iso ti panagbalbaliw ti langa ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, diti daga akas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito iti kanan mit patinayon ngal daw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Isalakan nakamketan nga dakas. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasida kami ang managbaso, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kastanto metagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy ti infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, tang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Ti may kalmakin maudi, anaranya ka misteryo, iso ti panakailongalong. Ito Eucharistia, di maudi nga pangrabii. Amami nga dat sa dilangit, padaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagaryam, matungpal kumatnaken mo, tuy dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan kadagitami na babae,
nain kasatan metibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kitami na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kitami na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kitami na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kitami na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kitami na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kitami na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi idi po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan mi kiti basbasol mi, ispalan akam ti apoy sa di infierno. Ituro mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Rena, inati kaasi, biag samit ken inanamami, salve sikati kararagan mi, da kami anapagtalaw nga anak ni Eva. Agpakpakaasi kam ken ka nga sumasainek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluaan. Ala ko makatalek mi, talya mo kadakam, nagitamatam ama nga asi, ket inton malpas dati pamagtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus sa bendito nga bunga ti tiyan mo. Uma na nga asi, umanakem, unasamit a Birhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami, kadiin karkari ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Ingunudan na kami, kadagiti gungguna ti agnanayon na panakaisalakan. Ipaay mo Apo, ti panagpanpanunot mi, kadagiti misteryo tinasantuan unay a rosaryo ni Apo Birhen Santa Maria. Tuladen mi, digiti linaon na, ket maragpat mi ting karida, gapumet laing ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.
Intay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na, kinatansit lipaten ken amin asakit Tinaken ni Jesus ti suruten tay amin na may maysa. Intay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at da kumakada kayo. Kasta kumamit ken Iraman tayo ti kararag tayo ti pagyaman panagkasangay ni Iluminada Abaya. Kastamot ti panakapasa ti board ni Charity Ann Buen. Kakabsat na tipon-tipon tayo nga agtultuloy nga agtaltalag iti Diyos. Dawdawatan tayo dagiti ministers iti Diocese of Bangged para iti recollection da no bigat. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo tapno maikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kristo kaasyan na kami. kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Tignayon na kamkad Apo, amang tungpal asiriregta iti pagayatam, tapno ad-ado, ti maawat mi apan nulong taayat mo, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw, iti libro ni Propeta Daniel. Nagururay dagiti kabusor ni Daniel, iti gundaway amang tiliw ken kuana. Natiliwandang agkarkararag iti Diyos na. Iti kasta, nagkukuyog da anapan iti ari, ket indarum ni Daniel. Kinunada, natanok nga ari, adda finirma am abilin, nga iti unag ti 30 aldaw, siya sinuman nga agkararag iti urean niya adi Diyosen, wenno tao malaksid ken ka, maitapwak iti rukib anapno iti leon. When insungbat ti ari, masapul ang maanurot ti bilin, tatilinteg dagiti Medos ken Persiano, saan ang mabalbaliwan. Kinunada iti ari, ni Daniel amay sa akadagiti na panglaw akas balod i Jehuda, saan naka-aremen akas ari, ket di na tungpalen tibilin ng empaulog mo. Mamitlo nga agkararag iti may sang aldaw. Napalalo ti panakariribok ti ari, idi mangigna ti imbagada. Nagbirok iti pamuspusan ang mangispal ken ni Daniel. Nagmalmalem ang nagpanpanunot iti mabalin na apangispal. Ngem di matagmanen, dagiti lalaki iti ari ket kinunada ken kuana. Pagaamom o ari, nga awan tilinteg nga ipaulog ti ari a mabalbaliwan, kas mayanurot ilinteg dagiti Medos ken Persiano. Nagbilin nga rod ti ari a maala ni Daniel, ket maitapwak iti rukib dagiti leon. Sakbay ang maitapwak ni Daniel, kinuna ti ari ken kuana. Isalakan na kakuma ti Diyos mo a pagserserbiam asipupudno. Nangalada iti batu ket inserrada iti ngarab ti rukib. Tinimbre ang ti ari iti bukod na aselyo, kastamet iti selyo dagiti papangulo, tapno awan makaisalakan ken Daniel. Nagawid ti ari iti palasyo na, ket nagpatpatnag asaan ang nakaturog.
Saan anangan ket awan na ipan iti kwarto na amang linglingay ken kuana. Pinarbangon ti ari ti bimbangon ket nagdardaras anapan iti rukib. Idi makaasideg sa jay, sila ladingit nga imawag ken ni Daniel. Daniel nga adipen ti Dios as ibibiyag, insala ka nakakadi kadagitilyon ti Dios a pagserserbiam as ipupudno. Insungbat ni Daniel, natanok nga ari, manayon kumati panagbiag mo. Imbaon ti Dios ti anghel na, ket pinagkaem na tingiwat dagitilyon, tapno sa andak adangran. Inarambid na daytoy agsipud ta muna nga awan basol ko ken kuana. Una tanok nga ari. Kasta unay ti ragsak ti ari. Imbilin na ang mairwar ni Daniel iti krukib. Iti kasta inyaon da ni Daniel ket nakita da nga awan pulos iti dunor na agsipud ta nagtalek iti Dios. Kalpasan na inbilin ti ari ang maala dagiti amin alalaki anang idarum ken Daniel, tapno maitapwak da iti rukib dagiti leon. Pinaala na pay dagiti anak ken asawa da, sana pinaitapwak amin ida iti rukib dagiti leon. Di da pay nagdisu iti rukib, sinikbaben ida dagiti leon, narumrumek dagiti tulang da. Nagsurat ni Ari Dario kadagiti tattao iti na duma-duma o puli ken pagsasao, iti entero adaga. Kinunana, kablaawan kayo, ibilin ko nga iti entero ang masakupan ti pagariak. Masapul nga agbuteng ken agraem dagiti tattao iti Dios ni Daniel. Isuti si bibiyag a Dios, ket agturay iti agnanayon. Pulos adinto madadael ti pagarian na, ket dintumet agpatingga ti panakabalin na. Mangisalakan ken mangispal. Agi parang kadagiti nakakaskas daaw ken milagro sa dilangit ken ditoy daga. Insalakan na din ni Daniel iti panakapatay dagiti leon. Rimang ay ni Daniel idi tiyempo ti panagturay ni Dario ket iti tiyempo ni Ciro a Persiano. Pisao ti Apo. Idaydayaw yu ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo da kayo amin atudo ken linnaaw. Kantaan yu iti pagdaydayaw ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo na makabibinig alamiis ken makasinit apudot. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo linnaaw ken niebe, kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo da kayong aldaw ken rabii, kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo da kayo alawag ken sipnget. Kantaan yu iti pagdaydayaw ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo kimat ken ulep. Kantaan yu iti pagdaydayaw ket itanok yu iti agnanayon. Udaga, idaydayaw mo ti Apo, kanta mo iti pinagdayaw, ket itanok mo iti agnanayon. Agridam tayo. Amin ketrambakan tayo tiyawag kenaya tiapo. Tiapo adda kumakada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas.
Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na inton makita yu ti Jerusalem, alinakob dagiti soldado, amon yung asidegan ti pannakadadail na. Iti kas tamasapol, ako mamang dagiti adda, ijay Judea kadagiti bambantay. Masapol apumanaw dagiti adda iti syudad, ken dagiti adda iti away, saandan amapan iti syudad. Tadagitoy nga aldaw ti pannakadusa, tadagitoy dagiti aldaw apan nakadusa, tapno matungpal ti amin ako na tinasantuan asurat. Kaasin to dagiti masikog ken dagiti agtagtagibi kadagita nga aldaw. Dumteng to tinakabutbuteng adidegra iti daytoy adaga. Ket agdisuor to ti pungtot ti Dios kadagitoy at tao. Addan to mapapatay kadakwada iti kampilan ket maipanaw to ti dadduma akas balod kadagiti amin na pagilian. Baddi to dagiti hentil ti Jerusalem. Agingga iti panagpatingga dagiti aldawda. Addan to pagilasinan a makita iti init, iti bulan, ken kadagiti bitwen. Ditoy daga, masikuran to dagiti nasyon, gapot ibutengda, iti daranudor iti baybay, ken dagiti dalloyon. Matalimu daw to dagiti tattao iti butengda, nga agpaspasungad iti mapasamak ti entero alubong. Tadinto agsusurot ti ornos dagiti pannakabalin ti tangatang. Kalpasan na agparang to ti anak ti tao nga umay iti ulep, ken naindaklan ti pannakabalin ken dayag. Inton mangrugi dagitoy ama pasamak, tumakder ken tumangad kayo, taasadigan ti pannakaisalakan nyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Uray idi seminarista ak uray no theologian ak idin at dakam ti theologian kanayon ko nga salsaludsoden no agkarkararagak kung kunak apo ikkan na man ti sinyal no kayatnak nga agpadi wenno saan kanayon kulat na ikarkararag apo kayatnak kadi wenno saan ta mabalimot ang kayat ko sa balimot no kayat ni Apo Dios tadda mo dagiti mangipapilit nga agpadi uray nga kayat ni Apo Diyos, idi nakapadi, na ikanariga mo ti, kung maparigatan mo dagiti tao, aslaha mo't maibagay. Kasal salud-sudat nga kanayon, Apo, kayat nakadi nga agpadi uno saan, give me a sign, kalakayat ka dako maday sign. Iti nga tamang nga agparang ni Apo Santa Maria, nagparang ni Apo Jesus nga tati sign na, uno day madisgrasya ak dandani ak matay sa akto agungar kag balinak nga padi kasi nga tamo ti sign. Inyopen ko DJ spiritual director ko kunana. Apo nya damdamagak no kayatnak ni Apo Dios nga agpadi anya ti sign na. Kunana damer fak nga dakat seminaryo. Kino-enjoy yung tibiyag dito yung seminaryo, no? Hamulahan laki nga against dayta will mo, sign daytan nga kaya naka. Imulak mo ti panunot ko, mabalin mo, maging gana nga na ordena nakpampanunotak. Osto nga ta, sign nga ta dayto, kayat nak nga ta, aging gatat nga padi, akon ka mailawan ko palang ikararag nga, apo kayat nak ka di nga padi, no? Saan? We keep on asking, salsaludsudan tay latamat. Kasla ko matatamat. Anya mo ti sign nga, ay etin na tayo ka din Apo Diyos. Agargaraw ka di ti Diyos. Nga kasla ti Diyos ni Daniel nga insalakan na ura iti ngipon dagiti leon. Sign ka din, anya ti sign na ka di nga, anya ti senyal ka di nga, ay ayatin na tayo. Iti kangitingitan ti gulo, kangitingitan ko na tayo di rabii, nga iti kangitingitan ti pan nakaparparigat ken suffering kada pa nagtutuo ka adda pay lamari natin nga ayat ti Dios adda pay lanamnama dakkel nga sign adata nga ti Dios kay ayaten na tayo adda pay ladto nga makapagkararag nga nasayaat nakalmatiri na adda pay lakapya di kaunggan tayo dakkel nga sign ang adata nga ti espiritu ti Dios ka agbibiyag kada tayo no tayte ko na tayo nga uray no ko na tayo nga adu ti pagbubuungan ke makabirok tay latta ti talna iti imatang ti sign latta dayta niwako ag exam no Domingo Sabado ay Domingo jak amo no nya mo tinanawat na nga sign damirpak mo nga agrib-review ay karkarigatan na likararagan nyo ta barbaring no makapasamo daytoy kay anak yo tapno para tinapinpintas mga masabayan na
sign, nga awaten tayo. Ngam damerpak nga kunakon, nga addapay la mariri natin nga ayat ti Diyos, addapay la dagiti tao nga mangited ti kapya kada tayo, senyal dayta. Kalakit rinaan tayo, dayta nga kaadda ti Diyos, ti Eukaristya, kadadakkelan a senyal, ti kaadda ti Diyos kanya tayo, awaten tayo tinasantuan a komunyon. Nakatunggal awaten tayo ka iyara sa astay ken kuana iyaro nga ang tay ken kuana dijay rinaan tayo no nya dagiti dawaten tayo. Dijay ak makasautay pay laeng. Makalangan tayo pala iti Eukaristya, makadwa tayo pala maikadwa tayo pala kanya ti Eukaristya, dakkel nga senyal nga ti Diyos kay ayaten na tayo. Daytoy ayat mi agtalekam ken ka panangaywan mo ipangag mo itdem kada kami. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbahan tayo ken ti kadakupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kat ti sakripisyo nga imbilin mo nga iroknoy mikan ka, aramidam kad anatudyo kami kadagiti bilbilin mo, tapno makaayayo kamukyan ka gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kanasantuan nga ama gapo ken Hesus Kristo nga ayatem nga anak mo isu ti berbom ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket isu pay ti imbaon mo aman nubbot ken mangisalakan nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impas nga ni Birhen Maria. Inyon nat na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmekan na ipatay. Ket iparangarang na ti panagungar, iti kasta tinongpal na tinakem mo, ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaay ken ka. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles, ken kadagiti amin asa santos, amang ibunan kadagiti pakaidaydayawam, ket iti maymay sa atimek ko nami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit kandaga napno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akina santo, kat si katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin bingarod ti paimo ti Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida na ngala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo. Ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Haramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin asa santo isuda anakapudno anagserbi kan kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw itoy ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no digat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararuan.
kumararag tayo. Man nakabalin na Diyos ipaay mo kadi. Tada kami anak irano di tinadyosan a sakramento. Pulos adi kam tumaisina ken kagapo ken apo meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiagyan, makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti apo at kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasin din na Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti apo.